So, ne iran, wa i ta ghe ikhuo Ẹdo ma, ivbi Cameroon, ovbi Cameroon u biẹ nuẹn, u rhie igho ne ovbi ẹre, u do tama ẹn wẹ uwa do miẹn ọmọ. Ọ gha ru ẹre, u ke ya wu nọ, u werriegbe miẹn ọmọ ni. Ikpia iran ya wẹ ẹre. Ikhuo Ẹdo ma, it's good to say the truth. Emwi ni, eke ne ikhuo Ẹdo na react, u gha punish iran gbe. Iran gha fian o, iran do gha khọ, that is, iran ghi pity okpia. Ọ ma je vbene ọ ghẹghẹ nẹdẹ, ẹghẹ nẹdẹ na, ẹ i vbene okpia lo wẹ sẹ, u ya gbe ibiẹrriẹ. But ivbi ore na i miẹn vbe ẹghẹ na. Ọ mwẹ ẹghẹ ne uwa lu iran sẹ, iran rise up, wẹ tobọ uwẹ wẹ wẹ rẹn. Ọna i ye ovbi imẹ ne imẹ wa rẹn before, because emwi ne uwẹ bun gbe nẹ, ikhuo Ẹdo ma, because uwa ni ikpia ni bun, uwa ma miẹn vbe uwa agbọn, wa try ne uwa lele ivbi eghọn ne uwa ghẹ ẹre. Vbene imẹ ye na, mẹ lele ivbi Cameroon nẹ, I lele ivbi Ghana nẹ, I lele ivbi Senegal, ivbi Mali nẹ, vbe avbe okhuo, I rẹn iran ya. Even ẹvbo na ne imẹ vbe ye na, ọse ne imẹ vbe mwẹ vbọ na, ovbi Senegal nọ vbe okhuo. Erriọ ivbi Ghana vbe ye, ivbi Ghana, iran ghi lu ikpia ọghe iran. Ivbi Ghana ghi lu ikpia, ohan gie ikpia ghi ivbi Ghana gu ivbi Ghana guan vbe owa. Ne iran na do gha lu ikhuo Ẹdo, iran wẹ o, ne iran ru ọnọna, kun ẹban ku ye uwa ẹko. Mama, that is my story. Ẹhẹn. Vbene imẹ wa ye na, mẹ wa ma da kpia. But uwa u na punish mwẹ, I na ghe wẹ, ewe ne u ya mu mwẹ ma. I wa do viọ e character nọ wicked, I do suẹn lo ẹre nuẹn. Hello. Isẹ, brother mwẹ, wa tọ. Kọmọ mi la se. Kọmọ mi la, ite da mẹ họn yi wan na, emi na ne mi na, mẹ understand ẹ. Emi na nọ ma nọ. Wọn, u gha lu amẹ vbe umwẹ nọ, u werriegbe emi na, u werriegbe emi ne emi na dan. Wọn, vbe ẹtin Jesus Christ, vbe ẹtin ni ka. Isẹ, mami. Ka o, but the testimony you have give. Time madam yo. Ọ gha mwẹ boy gba vbe country na, iran khuẹ fa vbe owa, ọmwa khuẹ fa vbe owa rre. So, ọtiọnrẹn na do ke Nigeria call mwẹ. Ọ na wẹ ọmwa khuẹ ọtiẹn fa vbe owa rre, ne I gu irẹn mu ye owa. So, ẹ na vbe khama na wẹ, mẹ i te hala ma vberriọ, ọ na do yan phone, ẹ na do ya mu boy ni a je owa, ọ sẹ 1 month nẹ na. So, the boy ni ya sẹ owa, vbene ọ ya, ọ na mwẹ, I ma understand ẹre. I na do mu ye erhunmwu na ba ya mu mwẹ ya khuẹ na mu ye erhunmwu na, kọmwakọmwa ne ọ ghi rre, ne ọ ghi gu mwẹ rre owa, mẹ ma, Osanobua khuẹ yọ mwẹ igbere. Ọ ghi rre about 3 days ago, ma mwẹ ighẹ ma mwẹ na mwẹ mu mwẹ, ma ya mwẹ mu mwẹ ni na. Because mẹ ya sẹ program wẹ na, mẹ take about it ga wan yọ. Mẹ ya sẹ program wẹ na na, I never to stop ẹ. Even kọmwa ne ọ gba khian, I never to stop ẹ. Ma i si siga, I wan yọ. I gbe give testimony. U ke la program mwẹ, u take wa si siga wan yọ. Mummy, kakabọ, kakabọ. Kakabọ ni ẹdẹ ni kere. Even avbe ne week ọkpa ladian, avbe ne week ọkpa ni mẹ ladian ya wan yọ vbe bar. So, kube ne mẹ ya do program wẹ na, I wa do ya stop ẹ. Wa danmwehọ a? So, ẹdẹrọ ni na, ẹdẹrọ ni na, ma ọ sẹ na ọ fẹ diọn, wa na kini wa ti wa rre, I gha kpa wa rre, I kpa wa rre na, ekini tota yi, ekhọe na khama ni wan yọ, ekhọe na khama ni wan yọ. So, I na wẹ okay, da ni hẹ wan ya, ọ wan yọ nẹ, ne iran ke shoka, ni Ghana wan na, shoka tie, I na wẹ ne iran tie mẹ 20 cedi, which is 2000 naira with Nigeria money. I na do dọ. I dọ iwan yẹn, da yẹn ọkpa ikaba wọn Yoruba ni, ẹdẹ iwan na igbe la moto a je owa. Because tagba ne ọ mu mwẹ na mudia khẹ mwẹ. Iwan yẹn, I so wa nẹ, I so wa nẹ, asọn ni mọ mọ mi. Oghian mwẹ, ọ te mwẹ, I te mwẹ mwẹ. Wa danmwehọ a? Oghian mwẹ te mwẹ mwẹ. Deghẹ amẹ ru mwẹ ni, because the table mẹ, mẹ na winna, amẹ, a bottle water is your talk. The ba ru mwẹ, wa ni yọ yi. So that anytime we ya pray, the prayer ni ya fi allow. So I na do mu amẹ ni, I na do la bedroom, manage la bedroom, I na do sa yu, Osanobua la emwi ka o. Emwi mwẹ na ni, ne oghian mwẹ hia mwẹ na 54, ya do rhie ekpọnmwẹ ma the whole world, because mẹ i get egbe mwẹ at all. I na do a le erhunmwu, I na ta bedroom, na le erhunmwu, na bala amẹ ni, na bala ẹre na gbe. Ọtẹn mwẹ, ọkhuo ni ma wẹ gba rua ni, ma emwi nọ, ma emwi nọ sunu. So, erriọ do ya stay o, till owiẹ fio, owiẹ ni, mẹ ya rriọ, mẹ ya vbe boys mẹ, mẹ dẹdẹ, I check iran, iran ru owa. Iran vbe do khama mẹ wẹ, a boy, that same boy ni mẹ ya, ne ọ tie wẹ ne I mu ye owa ni, iran ma vbe ne ọ ya kpa owa mwẹ rre ẹvbo viẹ ni. Even ibata ne ọ gba ẹvbo khian kpa owa mwẹ rre, irẹn i ladian vbe side gate, irẹn i sa mẹ ya sẹkun ladian vbe side gate, irẹn na khui ima ye owa, irẹn na khui ima ye owa. Ibata ghẹ, mẹ ne ọ gba kpa, ọ na viọ ye uwẹ, eke ma vi kumuku ye vbe side, erriọ ya kpa. Till now na, mẹ ma miẹn na, mẹ ma vbe ẹwẹn na do call ọtiẹn vbe Nigeria khama wẹ ọtiẹn ne ọ wẹ ne I mu ye owa, I ma he miẹn o, that ẹdẹ te gbe ovbi na, ovbi na, boys iran miẹn ovbi na, but iran ma he miẹn ovbi na, erriọ ọ kpa ye owa mwẹ rre vbe ovbi na. Ena vbe do, I will give a testimony. Ọ ma na, wẹ relax, wọn. Kọ site wẹ o, ọvbokhan wẹ vbo? Ọrọ wa. Yẹn te ka vbe a se cigar. Ọ ka si mọ mi, ẹ o ghi. Eo, na wẹ i vbe ba ẹn, yẹn na vbe ba ẹn. Ma bẹghe guọ. Imẹ ta, anybody like prayer point mwẹ na, ne ọ ma ba cigar ba Morocco is not a real member. You are not a real member. Let's say the truth. U ma ba ayọn na wọn, wẹ tie egbe uwẹ Christian. Bẹghe, wẹ te iran te wa de packet cigar ye uwu owa dọn amwẹ. Ẹ vbe cigar mọ mi Morocco. Wa vbe ọvbokhan wẹ te wa de Morocco mu ye owa. Ima wa ka, ima wa de based on na wa, no, ni na wa ka, ya de wa de bo ya do wa. But since then, mommy, no. Eo, uwẹ iva te wa, ini ghe Morocco wa te wa de ye owa dọn amwẹ. Mommy, ekimẹ na de Morocco ni mẹ si, ọkpa wa is 1000 naira vbe Nigeria. Ọkpa is 1000 naira. Ọdọ ọkpa ni wa wa si ẹfo vbe ẹdẹ. Mommy, ukpọkpa ẹkan, na ta wẹ na gbalọ ni ukpọkpa ẹkan ni, na gbalọ ni, a gbalọ ye mẹ ni. Ukpọkpa ni is 10,000, gbẹso mẹ do si ni sẹnji. Ọ gha inigho ya dẹ, that's inigho wa ya, o wa spend every month vbe Morocco, wa vbe ọvbokhan. Mommy, I said it calling now. Yo. I said it calling now. Gbẹso mi a je, gbẹso mi a ladian, mi na ladian, mi na tikẹ na ti Morocco, mi na tota awọ sẹ na tota kiwa ni. Gbẹso mi a use ne fi 5000 ye. One one stick ni ya gbalẹ sẹn, mẹ ti si sẹn na, ọ gha 5000, gbẹso vbe bẹmẹ wa, gbẹso yẹn do si ya kere wa yan na wọn ba, gbẹso ke wa ke wa ni pa, gbẹso vbe 50,000 ye wa le wa pa. Gbẹso ye gbera vberriọ. Iye ra mwẹ o, ighọghọ nuẹn o, sa wẹ sẹ. Ke uwẹ ke ọvbokhan wẹ a ka ban vbe uwa eva. Ayo, mẹ wa ba, mẹ wa khama wẹ, based on mẹ a decide wẹ, ma wẹ ya ku ni, na khama wẹ, ọ wẹ, ma wẹ ya chia, history, all these things, no, no, nọ ba Morocco. So, even if that's one thing, you know, me ya call wẹ, that's one thing, so, all the data we say ti ya, so the man say tie, man ne. Yẹn ma na sẹ Morocco nẹ, yẹn ti rhie evbare. Yẹn sẹ ti rhie evbare, but now I can't remember advice, or they have stop it finally. Yo, ighọghọ ne uwa. Imo mẹ ka ye ghẹ nẹ before mẹ ke give the testimony because mẹ ya tell na ma wẹ na gbera a month plus nẹ na. Ma wẹ ne ke to take na gbera a month plus nẹ na. Almost 2 months now. Nothing like that. Yo. Come on. Kọ, Osa ẹtin wẹ. Osanobua deba wẹ, Osanobua deba wẹ. Osa deba wẹ, more blessing. Kọ, ighọghọ ne uwa, wẹ sẹ o. Come on, let's see. So, no, so mi a ghe ma so vbe Facebook o. Iran wa mu ọyunrhian, iran wa vbe ne na wẹ iran ivbi mẹ ba. Ayọn vbe iran na. Ah, ẹghẹ ne imẹ ya rẹn wẹ na e mẹ ba. I na wa die emwa na do make ni, but ẹgba ẹre ne iran. Hello, God bless you. Ẹgba ẹre ne iran. Ah, ah, ayanmọ na, ayanmọ na fi ẹfa wa na. Hello, Satin wẹ Jenoge from Italy. Yes, so, ka je Satin wẹ. Ka ye ba tọ kpẹ. Isẹ kevbe uwẹ. Ba tọ kpẹ. Ka je. Ka je. Iye ẹdẹ, wẹ na call wẹ dẹ, no, ọ gha khẹ egbe ma te ra mwẹ, so, ẹdẹ ni call wẹ ni, so, iran na ya admit mwẹ ye hospital. Iran discharge mwẹ ni, so wa ni. Ẹ na wẹ rhie kpọnmwẹ gie God of Osa wẹ sẹ, ighọghọ nuẹn, mama. Ka ọ je. Iran na fi aro ghe corona nọ, so iran i wẹ ya fẹfẹfẹ, iran na do khama mwẹ wẹ corona, I ma ti ghọghọ o. Ah, ina ma ni vbe God of Ijore, ma wẹ corona vbe gbe in the mighty name of Jesus. Amen. Ma wẹ gbe o. Isẹ o. Iye la, mu ọye mwẹ ye emwa na de bu mwẹ, gu mwẹ le mu jọ. O, u gha lu anointing ọye ẹvbo mwẹ ne emianmwẹ werriegbe la wẹ egbe vbe eni Jesu. Amen. Osa ẹtin wẹ o, more blessing ma. Ka je, ka je. Osa ẹtin wẹ je. Osa ẹtin wẹ. Ẹhẹn. So, ọ mwẹ comment ọkpa ne a te tie ban. Ọghe mwẹ wa vbe ọdafẹn wẹ ne u gha gbẹn. Hello, God bless you, ma ghi miẹn ọkpa. Hello, God, mommy, love you, mommy. Mommy Jere, Mommy Jere ya tọ kpẹ. Isẹ wa tọ. Mommy. Ekpọ mwẹ rhie rre, mommy. Prayer ne u na wẹ na sama mẹ, u mwẹ lele owa ni. So mẹ wẹ round up 3 days. So prayer ne I gha pray, 'cause I finish ne ya mẹ, u mwẹ ya khuẹ, I do anoint unu wẹ, Baba, kemwi kemwi ne u ma yi yọ mwẹ egbe nẹ, ne ọ rhie ẹrinmwẹ egbe rre, ne ya la hiọrre. Na sọn na, I wa rre, because iwinna sọn mẹ yo, mẹ so wa vbe owiẹ mẹ na, I do a ru day two, three. Mẹ ya iwe prayer ghi mẹ, mẹ zobọ vbe one. So mẹ i wa iwe rre dream vbe owiẹ na na, I na wa hiọ na wa, I na wa tua hiọ kua. Ọ mwẹ grand ọkpa ni yọ, kene imẹ tota ya hia hiọ, mẹ ni do rhie obọ ye na wa. I na wa hiọ na na, kene imẹ na igho obi mẹ ni na, ahiọ vbe na werriegbe vbe a tue, ahiọ vbe na werriegbe vbe a tue. Unu gba ni mẹ hiọ vbe the dream, ọ gberra igba 10. I na wa tua hiọ kua, I na wa hiọ ibi egbe nẹ, I na vbe khuan hiọ. So, mẹ i hiọ rre, I na wẹ, ah, ine na mẹ ye na. Aye na gua khuan mẹ vbe odaro agbọn, ne mẹ ya kpaegbe ne do ya hiọ, I na wẹ deliverance na khin ni rhie kpọnmwẹ rre. Osa wẹ sẹ. Come, mommy, wẹ sẹ, mommy. Osa ẹtin wẹ, mommy. Bye bye yo. Ọmọ obi, ọmọ obi ne ọ gba khian. Ọdazẹ, ọdazẹ ne ọ gba khian. Come, mommy, like this. Mommy, you re talk be. Come, mommy, mommy, lao. Eke na wa winna wa nọ, problem every day by day. Mẹ ma dede emwi ne a ru yeye, mẹ wa gualọ advice wẹ. 'Cause vbene ọ ga wa ya ru mẹ, mẹ ma dede understand, mommy, la wo wo, wa need. U ma na understand, u declare prayer ne egbe wẹ. Hello, brother Meko. U ma na understand vbene ọ ga wẹ ghi ya ru, u la prayer, wa mu ẹmwẹ ọnrẹn ye erhunmwu. Ẹwu na ya hate ọmwa, ẹwu na ya khu ọmwa vbe iwinna, u giẹgiẹ cancel ẹre, wa la prayer now for 7 days. Every day wa ya suẹn ọghẹ vbe prayer wẹ. Okay? A gie emwi rhia ne a ke na erhunmwu. Wa declare prayer ne egbe wẹ, ẹ vbe ta sẹ owa, wa rrie iwinna vbe owiẹ uya mẹ, u mwẹ na erhunmwu. Ọga mwẹ gha bẹghe mwẹ, baba, ọ gha tọn mwẹ, ọ gha love mwẹ. Rẹn gha rri evbare ne u mwẹ ye, ọ gha la ekhue mwẹ. E love ne ọ ma ka mwẹ ẹdẹda mwẹ, ọ gha suẹn na, baba ne baba. For those, ọ mwẹ comment ọkpa tie ba wẹ, maybe u si siga, u wan ayọn, wa, ọmwa ni mẹ te vbe a mwẹ evil heart. There is nothing concern evil heart with a drunkard. Drunkard, you are killing yourself. One, you don already damage yourself. Ọmwa ne ọ mwẹ evil heart, ọ mẹ te change vbe akhuẹ, ọ do a mwẹ heart ne ọ ma, but ọ wẹ, ọ i ka ayọn ya rri ruẹ nẹ vbo, ọ ke Morocco ya si heart ruẹ vbo. Wa khian ghi khian rẹn, ọ ke ọ khian wẹ ya mu cancer vbo. Ẹ i kpakpa wan ayọn, ọ a si Morocco, ọnii a kha na, na for your own good, a i gu wẹ guan. Ọmwa ne ọ mwẹ evil heart, native doctor can change to Christian tomorrow. Ọmwa ne ọ mwẹ evil heart, mẹ te vbe change vbe akhuẹ. Ọmwa ne ọ gbinni gbinni gbinna, ọ mẹ te fi werriẹ vbe akhuẹ, ọ vbe become a Christian. But what about your blood ne u damage? E heart wẹ ne ọ ghi khian charcoal. Esagiẹn wẹ ya, e cancer, cancer gba ẹre. How will you do that? Ọmwa na ta ẹmwẹ, wa gie emwa take correction. Wa i do a je comment, wa do a rhie advice ne ọ ma gba rre. Wa gie emwa take correction, ne iran ba Morocco vbe ayọn. Ne ọ vbe mwẹ evil mind, ọ vbe fi werriẹ. Emwi ọkpa rre agbọn ne gia na fi werriẹ. Wa vbe a si Morocco vbe wan ayọn, u ban rẹn. Do u vbe si Morocco na vbe a mwẹ evil mind vbe fi werriẹ. Wẹ ma sẹ ọmwa ne ọ si Morocco. Because ọ damage egbe, because you can change. God can appear to you this night. Osanobua do ye obọ kan wẹ, ọ wẹ ivo na ne u ru na, u ma na stop ẹre, iran fi obọ jua, you will change. Emwa na ne pastor, te ọ te rhie armed robber, ọ khian ya ra, yọn ta YouTube na ghẹ, wẹ te ọ ma tama mwẹ. Ọ wẹ deghẹ iran te ya ra, e Pastor Idahosa na preach. Ori Osanobua ya arrest, irẹn na drop e gun ni irẹn te, mẹ osisi ni irẹn mu, irẹn na keep ẹre down. Rẹn na rhie eke ne Pastor Idahosa na preach, rẹn ghi sẹ evba, rẹn na submit, rẹn na wẹ ne ọ na erhunmwu ne irẹn wẹ, armed robber rẹn te khin, rẹn submit nẹ, rẹn werriegbe mu osisi. Rẹn i werriegbe ghi mu osisi, erriọ ọ ya rhie ẹdagbọn ne Osa, ẹdẹ nene I vbo na. Pastor Ayo abi Pastor Ayo, I ma ne uwa tie, imẹ kha na. Ọ ma rhie ẹdagbọn ne Osa, he's not a big pastor na. But ọ gha ke wẹ ya gha mwẹ cancer vbo. Esiga, emwa ne ọ ma sẹ esiga ye mu cancer, a ma wẹ wẹ ne ọ wa si. And esiga vbe ayọn cancer ọ lele khian. Direct wa nọ. Hello. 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 Mommy, you dey talk, eh? Isẹ o, I rre live video from Nigeria. Mommy, na mo. Yeah. Mommy, na I ka call you 2 months ago. Na wẹ ne u gu mwẹ le erhunmwu mwẹ, so na vbe le erhunmwu, salt and water. So since then now, ọmọ ni a do operation nẹ wẹ ya, a remove ọkpa na, ọkpa vbe mwẹ. So, ne ọ ghi problem ima na, igho, emwi ne iran wẹ ọ need na, ne iran khian mu ye egbe, ima vbe rush ẹre egbe vbe a die UBTH na. Iran wẹ machine, iran khian ya si igho mwẹ ne iran ye machine si ye egbe, igho ne iran tama ima, ma i ghi mwẹ igho mọ mi, ọ si ẹre ne I na tie ruẹ na, la wo mọ mi, la wo. Emwi ne uwa wa ru ẹn, vbene imẹ ye na, I i ta wẹ ya rhie igho nuẹn imẹ. And ivbi ẹtin vbe tama ivbi mẹ ba wẹ ne iran vbe rhie igho nuẹn, I wẹ nẹ u ru video 5 minutes, wa rhie diguẹ u rinmwian iran, u ka bọ a rhie diguẹ u rinmwian iran, kpe music ye evba, u rinmwian iran, mẹ te vbe mudia ke nene owẹ, ne uwẹ ne iran ghe nene ọmọ, wẹ ne ọ ma video wẹ 5 minutes, u send the video rre, then I do rhie number wẹ yo, I mu ye YouTube. Anybody ne ọ miẹn, Osanobua na ye obọ kan orhiọn, ọ call wẹ. Okay, ọni iyobọ ọkpa nian wa ru nuẹn. Wẹ wẹ video rre, ẹhẹn, a bẹghe face wẹ. Ẹhẹn. Ọ sa ẹtin wẹ. Abi I ma ta ẹse. Do u na si esiga, u na wan ayọn, eh? Ẹ lele ọmwa ne ọ si esiga vbe ayọn mobọ. Wa ya ru ọre. U na si esiga, ẹ lele iran mobọ. Do u vbe to ghe, u na vbe bẹghe ọmwa ne ọ to ghe, ẹ vbe lele iran mobọ. Iran wẹ ne dadọghẹ wa, ne dadọghẹ viẹ group ọghẹ. U rre meeting, ẹ vbe lele ọmwa ne ọ vbe do meeting vbe mobọ. U na dobọ lele iran mobọ, gie gha re gap. Ẹki a ma miẹn gba ye ugbo ni, ẹmwẹ obọ vbọ, 'cause ewe irẹn lughan ne ọ wuẹ. U wan ayọn, wa i je drunken people ya ru owa wẹ. Iran gha rre, wa mu orange juice ne iran, iran ni wan ayọn, iran na rre do tuẹ, wa mu orange juice ne iran, ẹko erriẹn iran. Iran na rhie evbare, iran ma na miẹn siga ya suẹ sẹ otọ, ẹko erriẹn iran. Ọ ye vbene a mẹ wẹ evbare ne u le ne iran to waste time. Orange juice igho rere ne u ya welcome iran to waste time. Ọ vbe tama wẹ wẹ ayọn wa khọn mwẹ etẹn mwẹ. Ne ọ ya wẹ wẹ sẹ vbe orange juice na ne u mu mẹ na, ọ wa ayọn wa khọn mwẹ. So wa ghi ye iran ya ru. Vbene imẹ jọ, ọmwa ne ọ wan ayọn, ọmwa, ọga mwẹ a wa tama wẹ rre emwa dee a do tuọ vbe, I ka wa nọ, iran wan ayọn, iran wan ayọn, viọ iran rriọ vbe, emwa na gua. Because emwi rhọkpa i viọ iran ro ne uwa ru ne iran, iran ma na rhie emwi ne ọ khẹn iran ni. Hello. Yes, you know. God bless you. Mommy. Ye mwẹ je. Come, mommy, mommy, wa talk be. Isẹ, wa tọ. Like this, aye mommy. Mẹ nọ, ewu ni khama wẹ ma rre do, ma vbe ọmọ. La wo mommy. Ne uwẹ rhe gbe gu mwẹ ne erha ya nọ tie ye na vbe wu mwẹ. Wẹ mẹ na tie ẹre ghẹ, u na khama mwẹ wẹ ne ẹ ke dia nọ tie ye. So last week ẹ ma sẹ do. Ọ ma na, oghọghọ wa ya de wọn. Oghọghọ wa ya de. Isẹ mommy. Come on, Ọ sa ẹtin wẹ, u gha lu anointing oil na, wa mu emianmwẹ dee, wa mu ukpokpo wa dee, wa mu ebebi dee vbe eni Jesu. Isẹ. Kọ. Isẹ ma. Bye bye. Mommy, wẹ sẹ mommy. Eke ne ọmwa na gbe ọdẹn, ọmwa na ta ẹmwata. Vbene imẹ ye na, mẹ wẹ imẹ ghi si esiga. Mẹ na accept ọmwa ne ọ si esiga ne ọ do tuọ mwẹ, I must to danmwẹ. Ọ must to ye la mwẹ rere. Ẹmwata Osanobua wa tama uwa na. I must to vbe miẹn ọre wẹ mu mẹ ni si. But ẹ ma. Vbe bẹghe vbene emwa na wa die na, owa na na si esiga, odọ ne ọ rrọọ, lugha ne owa na na si esiga. Owa na na si esiga, a blessing ne ọ rrọọ, lugha ne owa na na si esiga. You may not understand. Ukpa vbe baby ne ọ rre owa ni, Owa na na si siga, na na si Morocco, na na wan ayọn, ukpa vbe baby ọ rre owa ni. You cannot call yourself a Christian ne u a si Morocco ne u a wan ayọn na. What kind of Christianity you be? There is darkness and light in that house. Ma vbe ghe uwẹ ne dẹdẹ wan ayọn wẹ si siga. Ukpa wa rre owa wẹ. Even wẹ tobọ wẹ, visitor na la uwẹ. The kind spirit, a visitor nọ a Christian. The kind spirit ne uwẹ a ka receive. Awẹ ọkpa wẹ a ya rẹn wẹ owa na, a Christian ọ rre owa na. Emwa ni vbe si siga vbe si Morocco na vbe a la owa wẹ. There is another spirit ne ọ vbe rrọọ. There is another spirit ne ọ rre owa ni. There was a ọmwa ọkpa ne imẹ ya tuọ. Vbe imẹ la owa ghẹ mẹ feel ẹre wẹ a spirit ne ọ rre owa na, ughughan nọ. Because ọ si ẹre igho ne ọ silo la evba. Ẹmwata wa tama uwa na. But ẹdẹ ne imẹ yo owa gha vbe doctor, when I enter the house, I na feel wẹ yes, a spirit Osanobua rre owa na. Because the way ne nene owa ya ku, awẹ ọkpa wa ya rẹn wẹ there is, emwa ni rre owa na Osa iran ga. Any place na mu baby yi nọ, wa la, u must vbe rẹn wẹ darkness rre evba. Tama uwa, eh? Ha. A saint ne ọ rrọọ, a saint must wa rrọọ, ọhọn ne u si ẹre vbe ba ẹre, a saint siga must wa ni. Ọ must wa rre ukpọn ọghẹ, ukpọn ọghẹ ne ọ yọ. Ọ must wa rrọọ. You cannot call yourself a Christian, u ye gha wan ayọn. Well, you have to stay away from that alcohol. If a Jesus Christ can tell me to stop drink, meaning drink is not good as a Christian. Smoke is not good. Wẹ na gele mu egbe wẹ, yes, I have give my life to God. That spirit of cigar, smoke, ọ wa disappear yan wẹ egbe rre. Mẹ ma na te miẹn siga, mẹ rri evbare o. I ma na te si Morocco nẹ, mẹ rri evbare. All those things, evil spirit. Evil spirit nọ, ọ deceive ọmwa. Ọ jọ ọmwa, ọ jọ wẹ ya ta wẹ, there is no life for you, wa kpanyọn odẹ ni, and it's a lie. A life ne ọ rrọọ, wa ba ayọn vbe siga, te ọ i gẹdẹgbẹ, u suẹn shine. Egbe wẹ re ọkhọ, u gha okhuo, ewẹn wẹ re mose, u gha okpia. Egbe wẹ re mose, okhuo a mu ẹwẹ, ọ na mu yan wẹ wẹ. Ohọn ne u ma lu perfume, odọ wẹ, ọ ye ne ọ wẹ odọ ghe flower. But wẹ i gha si Morocco na, i gha wan ayọn, odọ wẹ ye vbene ọ gha akpu. Odọ wẹ do ye vbene ọ gha kpu na soak. Hello, God bless you. 3 o'clock is stop. Hello, come on, who dey laugh here? Eh, I dey laugh, mama. Wa te gu mwẹ guan. Ọ ma ya wa zobọ wọn. Ya zobọ vbe 3 o'clock. Okay, ma, 3 o'clock. Ubẹghe vbene I ya tama wẹ na. Okpia ne ọ wan ayọn vbene ọ si siga, wa mu ẹwẹ yi iran wẹ ikpekpa wẹ ọmwa. Unless wẹ okhuo ne ọ vbe si, okhuo ne ọ vbe gbin iwẹn, okhuo ne gbin iwẹn, ẹ sẹtin mu yan, ẹ sẹtin face okpia ne ọ si siga. Okpia ne ọ si siga vbe ayọn, na na mu ọda egbe vbe bed na, ẹ sẹtin. U ma ekpa ru wẹ, u koko asẹn ye unu. U sẹtin mu aro dae. Unless wẹ te wẹ vbe gbin iwẹn, ẹhẹn, wẹ vbe mwẹ odọ, so ọ wẹ a mu egbe uwa vba. Ẹmwata Osanobua mẹ tama uwa na o. Osanobua bẹghe mwẹ wẹ ima to ghe. Ekpia ni si siga, e scent iran, e flower nọ. E scent iran ku. Ọ wa ku, ọ ye egbe okhuo ya fresh. Even ọ vbe rhie amẹ vbe nuẹn, do te ka mwẹ kebe, u a mwẹ kebe. Do te ka mwẹ ewẹn, u suẹn mwẹ ewẹn. But iran ni si siga vbe ayọn. Iran i ẹjọ wẹ gbe, whether u do a kpọlọ ukpọlọ ọmọ mwẹ mwẹ, or u do a pump, or iye ekpẹn do vọn wẹ ẹwẹn, or ewẹn wẹ do dele rrie, or ikebe wẹ do tuolo kua, or u do si iran vbe aro. I wa miẹn aro ya te message na, cause I ma na miẹn aro, okhuo gu mwẹ tae. Okhuo gu mwẹ tae. U do si iran vbe egbe. Okpia ne ọ wan ayọn ne ọ si siga nọ. A kha rra wẹ a mwẹ odọ every time, a kha rra wẹ a wia alcohol, ọ wia siga. E white ni nọ ladian vbe egbe okhuo, wẹ a rhie ẹkan, wẹ ọ wia siga ne ọdafẹn wẹ ru, because ọyọn i re yọ wẹ egbe. Ekpa wa ru mwẹ. Hello. Hello. Wa na erhunmwu, solution ladian nẹ ne a ya stop ẹre. Amẹ vbe mwẹ nọ wẹ wa ya khuẹle 7 days. That spirit, ọ wa la ayọn wẹ egbe rre na for your own good. I ma wẹ ne u rhie igho mẹ, igho ne uwa shine. Ya give egbe message na ne ugbẹnso, iran gele rre ovbi oghian mwẹ. Ugbẹnso ya wẹ, Iyore, enter house. I wẹ o, enter house. Mẹ rre uwu owa wẹ ne I enter house. Iyore, shut up your mouth. Iyore, shut up your mouth. Ọmwa ne uwẹ nọ shut up your mouth, u ma họn ẹn. U ma miẹn evba o, u ma. Dọmwa ne ọ ghi shut up man, wẹ ghi nọ na. Eh? A gha gu ọmwa ne rre evba guan, egbe ọmwa a gu guan. Vbene ẹ na re true phone. Ọ gha re true phone, ọ gha ọmwa ni. Ọ gha ọmwa ni dẹdẹ rre evba, ọ ma tie egbe wẹ wẹ gu guan. Ọ gha gbẹn ni insult comment egbe wẹ nọ. I don't care. Wẹ ma bẹghe face mẹ. Ọ ye nọ ghe emago nọ vbo. Na ni finish la video ni ya lovbiẹ. Yeah. Mommy, I never finish my fasting. Which day? God no dey use those words to punish us. Never. E heart ọmwa Osanobua ghe, a gha na erhunmwu, a gha nọ Osa emwi, I ma di wọ ghe. Wọn, ẹmwẹ ne ọ ke ọmwa ne u ladian, Osanobua gha ghẹ ẹre, ẹsa mẹ ne ima rhọkpa wọn ẹn. Ẹmwẹ ne ọ ke ima ne u ladian. Vbene I vbe guan ne Osanobua tobọ irẹn vbe rẹn wẹ te Iyore vbe joke. Igbọdẹn. Ẹhẹn, igbọdẹn, but iro ne iran ba ẹn. Ọkpa ne ọ sẹ siga, ẹ wia lele ọmwa ibata, but odọrọ, that one na true, but iro ne iran ba ẹn. We are all one. I love you all. Mẹ ka vbe a ru wẹ, Osanobua ne ọ wẹ mẹ, ọ gha vbe wẹ ne uwa. Oh, Z is good, wẹ sẹ. Wẹ sẹ Jenogie, wa ma vbene u ya bless mwẹ vbe everyday, Osanobua na vbe a bless wẹ vbe everyday. God will bless you, my darling. Thank you so much. Thank you, thank you. Give me your number, na you wan write. Na number you be wan write. My number is there. Make una write my number come out. Wa wẹ sẹ o, wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ. Ọga mwẹ wa vbe ẹkpẹ vbe na, ne wẹ ma rẹrẹ sẹ vbe sha. Ọmọ Iyore asọkpe, kọ mummy, kọ mummy. Osa ti wẹ mummy. I na wẹ eni umẹ ba ẹre hin mummy Iyore. Imina ọkpa ni wa mina vbe na sọn. I wa rre imina ni, erha mwẹ ọ wu nẹ o. Erha mwẹ wu nẹ since almost 6 years ago. So I wa rre imina ni, erha mwẹ na wa, I gba na wa ta, ọ wẹ ibata irẹn, ọ wa viọ ẹre, a viọ ibata irẹn, ne I gu irẹn gualọ ibata irẹn, a viọ ibata irẹn, ọ na wa gualọ ibata ghẹ, and ibata ni na gha rotate bed. Ẹmwẹ na te, baba, ibata wẹ rotate bed, ọ rotate bed, ọ rotate bed, ọ na wa muẹn. Na wẹ a i gu mu ohu, ọ wẹ irẹn lele iye mwẹ mu ohu, erha I wa ya ye ọre vbe imina ni. Mummy Iyore asọkpe, Osa ti. Ọ wẹ irẹn lele iye uẹ mu ohu. Wẹ i nẹ iye uẹ emwi ne ọ wẹ erha ẹre. Erha ne ọ wu nẹ gha te rran ne u tama wẹ, wẹ irẹn lele iye uẹ mu ohu. Ne ọ rẹn ne iye uẹ ọ ta, wẹ ne ọ ta ẹmwata ma wẹ. De ọ mwẹ emwi ne ọ ru o, de tọ. Wọn vbe khia vbọ. Wọn vbe khia vbọ ne egbe ọkhọe. Wọn egbe wọn vbe khia vbọ ne wa gualọ ẹre. A ye school biọn lẹ, a ye isẹsẹ lẹ. Khia vbọ ni rẹn, ọ gele wa think. Ọ wa ye vbe a kọnkọn uwẹ ẹre. Then u rhie eni tan yọ. E dry fish ne uwa rhie jọ, u make sure wẹ u rre ẹgban ni rrọọ hin. Ugbẹn si wa miẹn emwa eso, iran khian wa le evbare, iran wa mu full dry fish ye uwu erhẹn. Ẹo, ẹ i re ya le evbare. U wa mu a full dry fish, u wa mu ye uwu pot. How will you enjoy that kind of a food? You can't enjoy it. A dry fish vbe imẹ wan dee, vbene a ya ma mẹ evbare, ọ i dun na ka vbene ima ya lọghe ima vbe odọ. A wa va ẹre ye eva. Wẹ i wa va ẹre ye eva, avbe igban ni ne ọ rrọọ ni, a wa rrọọ ẹre mu hin. Uwẹ dry fish, ma mu ẹre ye uwu evbare, because there is nothing there again. Then avbe ibiẹka na wẹ ne ọ kpọkpan, a khian i mu na ne ọ rriọe. Ọ do rriọ. The only thing ne uwa vbe miẹn vbe the dry fish, oh, wa Blessing mwẹ, Sister Blessing. Oh, wẹ sẹ. Oh, thank you, my brother. God bless you, Stanley. God bless you. Thank you so much. Wa wẹ sẹ o. Mwah. Mwah. Ẹkpo ne uwa ke rhie rre o, ẹghẹ di o. Isẹ. Wa bẹghe ẹmwẹ ne I ta deba. Na gu mwẹ, wa gu mwẹ zẹgiẹ tọ nọ na. I wa mu dry fish, dry fish vbene ọ wa ya rhan di ni. The only dry fish ne uwa mu ye evbare nọ na ma, maybe ọ gha re ebe vbe rrie. Because igban ne ọ rre ebe vbe rrie ọ soft. Ebe vbe rrie gha soft vbe evbare. Igban ni ta lu eya kukugbe, a viọ ikua. You understand? Wa mu e dry fish vbene ọ wa ya rhan di nu, wẹ wa mu ye evbare, ẹre ya le evbare o. Ọni wẹ a wa le evbare vbe restaurant, u vbe miẹn customer ne ọ do re. A wa tota, a wa rrọọ ẹre. U rrọọ ẹre do jọ ọkpan. Wa vbe ghe YouTube na, vbene iran ya le vbe YouTube. Mẹ vbe miẹn ọghe YouTube vbe ẹdẹ ọkpa. Ọna a va ẹre. Ọ si ẹre, avbe iye ima nẹdẹ ne ima vbe iran vba ẹre, uwa ma. Uwa ma. Because anybody ni ye ma ma evbare, vbene iran ya le evbare, wẹ tobọ uwẹ na mudia ke iran vbe uko ni, uwẹ bi. They don't know how to cook. Ne imẹ ke wanrre vbe idunaka, mẹ miẹn ne ọ le evbare dẹ, ọ fi gbọn egegege vbe uwẹ. They cook the way oyibo dey cook. It's a natural. Imẹ le evbare dẹ, iye mwẹ mẹ le evbare dẹ ne ọ fi gbọn vẹn evbare. Ehian, stew a khian vbe obọ ọkpa, ọ fi gbọn a khian vbe obọ ọkpa. Imẹ miẹn ẹdẹ ne iye mwẹ ke le evbare. Wẹ wa sẹ stew, ọ fi gbọn wa egegege vbe ototọ evbare. Wa rrie evbare fo vbe ọkpọn, ọ fi gbọn wa siẹn yọ. Imẹ rhie egbe ẹre dẹ. La wo wo, avbe iye ni vbe rre Nigeria. Wa ma ivbi uwa vbene a ya le evbare. Wa ma iran ma na gua le evbare ne ọdafẹn, ọdafẹn iran ma rrie evbare vbe ore. Ọ fi gbọn na wa ya le evbare si igba ẹsẹn, iran wa ya le evbare igba eva. Ọ fi gbọn si ẹre ne evbare na rhiẹnrhiẹn. Then let me talk about the fish. A dry fish. Ọkhọn ne ọ gha re isẹsẹ nọ, ọkhọn ne ọ gha re scorpion nọ. A na dry ẹre nẹ. Eh? Wa va ẹre. Vbene a ya va miẹn, u va ẹre ye eva. Va ẹre, wẹ va ẹre ni, igban ni ne ọ rre center ni, u fi ẹre ye otọ. Ẹghẹ ma na wan de igban ni, ima rriọe. Iye mwẹ i wa viọ ẹre yin nẹ ni, mẹ wa suẹn bun nọ ẹre, cause ọ i rhiẹnrhiẹn. Ugbẹn eso, ọ vbe mẹ te vbe yin jọ vbe unu. Abi wa ma wẹ, igban ni jọ ma viọ yin evbare rre, kẹkẹ uhunmwu ne ọ giagia yin vbọ rre, a do a rriọe. A mu efu, dry fish ya le evbare, a wa. Because ọ gha scatter, emwi ne ọ zẹ ya scatter ye evbare ni, that food will be damaged. Ọ ma na damage, igban khian su wẹ vbe ẹro. And ọ ma na scatter, ẹ ọkhọ. Wẹ a wu wẹ ya le evbare, wẹ ọ ma scatter, ọ ma ọkhọ. Ọ ma ọkhọ. Ẹmwata wa tama uwa na. Wa watch iran, even mẹ miẹn ọkpa vbe YouTube, dry fish, ọ na kpẹ, ọ na viẹ ye ọkpọn ọkpa. Even a crayfish. I vbe miẹn emwa eso vbene iran vbe ya mu enitan vbe ye evbare. Uhunmwu enitan ta bun ẹre vbe ọ rre. Uhunmwu ọghe enitan, emwi rhọkpa rre evba. Wẹ gha rhie, wẹ na rhie uhunmwu enitan. Eke ne ọ ya mama ji vbe ẹko wẹ, u nọ hẹ kua. There is no vitamin vbe uhunmwu enitan. Adesẹ, ọghe enitan ni ne ganyaganyan ne ọ ya khian ni, a bun ne viọ kua. A bun ne viọ kua, then uhunmwu enitan, a vbe bun viọ kua. Eke ne iyọn ghe ye, eke ne ẹrhurhu ẹn ye, u vbe bun ne viọ kua. U vbe bun ne viọ kua. Enitan, te a wa neat ẹre, a ke ya le evbare. But wa ghe mwẹ eso, iran vbe dede neat ẹre, ke uwẹn ke ye, iran wa viọ ẹre ye uwẹ. Ah, iye uwa ma ma wa vbene a le evbare vbe owa. Wa gui o, iye uwa ma ma wa re vbene a ya le evbare vbe owa. Iye mwẹ mẹ lu uwọnmwẹ dẹ ne uwọnmwẹ piripiri, ehe guọghọ ye uwu uwọnmwẹ. A wa. Eso a wa vbe le evbare, ehe wa guọghọ ye uwu uwọnmwẹ. Ọ wa guọghọ ye uwu uwọnmwẹ, a i gie guọghọ ye uwu uwọnmwẹ. Do na wa ka boil ẹre nẹ, u ka boil ẹre nẹ. U gha boil ẹre 5 minutes nọ, u viọ ẹre hin, ọ rhọkpan. De uwọnmwẹ khia vbe wa le. Ẹghẹ ne u ya tie kọtọkọtọ kọtọkọtọ ni, ọ kẹ 5 minutes ne u si ẹre, ne u werriegbe viọ ẹre ni yọ. U gha rre uwọnmwẹ ni gba ha. Uwọnmwẹ ka nẹ, because u ka boil ẹre ye otọ nẹ. Trust me, wẹ gha sẹ uwọnmwẹ ni yọ ọkpan, anybody ne u rhirhi muẹn na, ọ mose vbe awọ ẹre. Irẹn ni ye mose vbe uwẹ, emiọnmwẹ ye mose. And vbene a i vbe ya lu uwọnmwẹ vbe ẹghẹ na, emiọnmwẹ ta ghi vbe gia ẹre gie. Vbene uwa ya ye ẹba muẹn, erriọ uwa wa vbe ya ye ẹba muẹn nene emiọnmwẹ. Ẹghẹ ne da na gia emiọnmwẹ gbudu, gbudu, gbudu. Ẹghẹ na ghi gia emiọnmwẹ vbene a ya le pepper soup, erriọ a ghi ya gia emiọnmwẹ ya lu uwọnmwẹ. Wẹ na gia emiọnmwẹ gie uwẹ ya lu uwọnmwẹ khia vbọ, you will enjoy that food. Wẹ na gia emiọnmwẹ gie ya lu uwọnmwẹ ogi, even stew. U ma need ni, oh, thank you, my beautiful sister. God bless you, ma'am, from America. Wẹ sẹ, wa tọ ye. Wẹ na gia emiọnmwẹ gie ya le stew. Vbene uwẹ ya je ku iye mu ize ni, erriọ uwa wa vbe ya je ku iye ya muẹn direct. Ọ ghi rhiẹnrhiẹn. Eke do a ye obọ fian, ugbẹn so ẹyin do de ye ọmwa ro. Wẹ ize wa fian eso, ẹyin do la wa ro. No. De wẹ ghe gha gie ẹre ni, ọ gha ru ugboloko nọ, ọmwa ugboloko na mu ye evbare, ọmwa ugboloko na vbe mu ye evbare. Ugboloko ne vbe ye vbe uwẹ ẹre, ne ọ ye vbene ọ biscuit bọn, a mu ye evbare. Wa wa ghe vbe ugboloko ni, ẹ gia giagia, ẹ gia miẹnmiẹn, no need ne uwa ya mu ye evbare, u mu fua, giagia vbe ufun ne ọ rrọọ kua. Erriọ a ya le evbare. Evbare ọghe ne ẹdẹ mẹ gie ma wa na, ọ ghi vbiẹ orre. 'Cause wa na lele evbare ivbi orre, unless wẹ evbare ni, mọ ma, maybe I mwẹ ingredient vbe owa, ọ fo. I mwẹ, I wẹ ne I wa lẹ kpẹ, maybe a khian le pepper soup. Maybe emwi ne a ya le pepper soup i rrọọ, ọ ma gba, I wa lẹ. Wẹ I na gele a rre Paris. 'Cause ma ni rre igue, unless wa viọ emwi ke owa gie ima, ọ a ya dẹlẹ. Ugbẹnso emwi do fo, uwẹn. Ẹhẹn, ima na lẹ kpa, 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 but di mẹ na rre Paris. Ah, ẹ wa viọ canvas ye okhuo, emwi ni a fo vbe owa, I wa la train. I ma na la train, I wa control ọmwa. Hello, wa je mama, wẹ rre ria la wo, wo gu mwẹ de emwi na na rre vbe store ye Tobi. Ya le evbare. You understand, my good people? Ọ ye the problem ne uwa ne ọ bu mwẹ. Ọmwa le evbare mu nọ, ọ mu nene ima vbe egbe arrọọ nẹ, evbare ni te ọ ye ẹkua. Ọ ghi iyinmwẹ, irẹn ye ẹkua. Ẹ i wẹ te imẹ vbe gu ẹgbe o, ẹmwẹ ma vbe gu ẹgbe, but irẹn vbene a ya ru the design here. Ẹghẹ ne I na die odọ ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ na lu uhunmwu khia vbọ, ne I na keke yo na. Ọ wẹ, ekhue ma gie mu evbare mẹ. I na wẹ ne ọ mu evbare la. Ma ma rhie evbare sin. I na wẹ ne ọ mu evbare ladian. Ọ wẹ evbare ne irẹn le, ọ wẹ rhiẹnrhiẹn. Ghẹ ya ju unu ya zan irẹn. I na wẹ iye unu zan wẹ, muẹn ladian, ọ na gele do gbe ma yọ. Mẹ ghi danmwẹ evbare, I na wẹ igbe uwọnmwẹ na mẹ like na, uwọnmwẹ igue. I na uwọnmwẹ igue wẹ le na na ọtẹn mwẹ, erriọ ya lu uwọnmwẹ ikhiavbọ na, erriọ ya lu uwọnmwẹ ikhiavbọ vbe igue. Ọ wẹ, Mummy Iyore, uwọnmwẹ na rhiẹnrhiẹn, I na wẹ James. Wa miẹn vbene ọ ya gie miẹn ogho rẹn, mẹ ma ja confirm miẹn ogho gbava. Vbene imẹ wa ya je ma mu ẹre ni, vbene imẹ mu ọghe imẹ, erriọ ọse mwẹ mu ọghẹe. Igbẹtẹn, de igbẹtẹn ma fian ma ye unu o, emiogho vbe lele vbe igbẹtẹn. Uwọnmwẹ ni, ọ gele please mwẹ. Even mẹ gha tama ọse mwẹ, mẹ i te le egbe uwọnmwẹ ni. Wẹ mẹ gua fian yan egbe. De te ọ gu mwẹ na tie ẹre na, ne I te ru wa nọ ẹn. I na wẹ ọ bẹghe ne I ya rre Paris, a tama ọtẹn mwẹ ne ọ le egbe uwọnmwẹ ni werriegbe khẹ mwẹ. Ne ọ ya dela ne ọ ba gie ne ọ gu mwẹ gbalọ ne I viọ ye fridge. Mẹ gualọ egbe ikhiavbọ vberriọ. Very nice, very cool. Emwa ne ọ gele wan vbe igue, avbe emwa ni gele rhie evbare yi iran, iran na rhie egbe evbare ne iran rẹn wẹ yes, erriọ avbe ikhuo nẹdẹ ya le evbare. Very cool. Oye ọkpa, u vbe miẹn oye vbe uwẹn. U vbe miẹn amẹ, ikhiavbọ a rre obọ ọkpa, amẹ a rre obọ ọkpa, no. A nene ikhiavbọ ma vbe guọghọ, ne a na wẹ ikhiavbọ ne ọ do piẹtẹ piẹtẹ vbene ọ ghọnghọn ẹre, no. Ọ wa de jo nice. Mẹ i tin lẹ, even mẹ avbe ne ẹyẹn sẹf vbe iran ya lẹ, mẹ ma tin lẹ. Ne imẹ ke le evbare vbe ẹvbo ebo, mẹ ma vbe le egbe ni dẹ. But he was ashamed to bring that food for me. Iran i surprise ghe te imẹ mu award ne irẹn vbe uwẹ. Ẹ o, okra is the best. Okra is the best soup. Okra ma sẹ wọn ogi. Okra ma sẹ stew. Okra ma sẹ yan. Ah, what are you saying? Even oyibo vbe, iran vbe ta, ya nẹ gogo emwi ne okra ru nọ ma. Wa gu mwẹ nẹ gogo. Vbe a ya nọ ẹre, vbe a ya nẹ gogo ẹre, ne nọ wẹ, gogo, wetin okra dey do for body, abi? Ọ gba o, ọ ma gba o, ọkhọn ne uwa wa vbe gie, ọnii ma kan mwẹ. Wa gu mwẹ nẹ gogo emwi ne okra ru nọ ma. Gogo, we Nigeria people, we are online. We want to know the meaning of okra. Okay, iran sẹ de ya rre nẹ, iran gele mu nene okra rre o. Bẹghe, ọ da mẹ ni wẹ vbene I ya zọ ẹre, ọ gba ma gba o. Okra iran gele muẹn ladian. Egogo to ghe ghẹ. I wa nọ ma vbe iran na wa mu okra ladian. So now let me, now emwi ne okra ru nọ ma. Wa keghi ya rẹn na, wa keghi ya rẹn emwi ne okra ru nọ mwa ẹre. How to eat okra, how to use okra. Let me go to how to eat okra. Okra is very good for body. Ẹ ghi ọkpa deceive wẹ. Wẹ na rhie okra, ẹko wẹ, ẹdẹ a gbe. Okra, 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 de emwi ne okra ru nọ mwa ẹre. Okiekie vbene iran ya gie ẹre emwa. Ọ vbe mwẹ ọkpa vbe Okra is the best. Okra i ma sẹ vbe evbare ya. Okra ma sẹ vegetable. Vegetable is agẹ nọ mwa. Okra i ma sẹ. Ọkọ uwu egbe wẹ ya, ọ kpe ya. Avbe esagiẹn ni te ru kuẹn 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 ni, u nene ya kua. Ẹko wẹ flat. Ọ wẹ u mẹ te vbe ya rri izẹ, u mẹ te jọ okra ya rri izẹ, okra u mẹ te ya rri iyan, evbare ya fẹfẹfẹ a jọ okra ya re. Avbe emwi iran gbẹn nọ yi emwa na, mẹ te tie nena. Okra ma o, Ọkrọ ma o. And ma mwẹ different type of ọkrọ. Ọkrọ eso rrọọ, ọ wa rhighe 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 rhighe. Ọkrọ eso rrọọ, ọ wa vọn. Ọkrọ eso rrọọ, ọ re kpukukpuku. Ne kpukukpuku ni, e mẹ prefer sẹ. I ma da miẹn egbọ ni vbe ẹvbo ebo, I ma miẹn ọẹn ẹdẹ, but a miẹn ọẹn vbe Ẹdo. Ọ re kpukukpuku, ọ wa thick. De ọnii iran tie ẹre ikhian vbe Ẹdo, I ma rẹn, ọnii wa tie ẹre ikhian vbe Ẹdo na, ọ re the best. Ọ wa thick vbe uwẹ, hello. Osaẹtin wẹ, wẹ rre live video. Okay. Mẹ ọ gha tie vbe nodẹ ni, na vbe kpa vbe nọ, ọ da. Ewu ya izobọ na. So, avbe family. Wa wẹ egbe tie mwẹ rre live video wọn, ẹghẹ na ya ya tae. Call. See as you dey make me happy. Yes, wa wa ghọghọ. Yeah, e close now, 2 minutes. I don close. God bless you all for today program. One love, everybody in the house. Okra soup. I like am o. Okra mẹ like sẹ vbe evba hia. Okra. Imẹ te wa rrie okra vbe every day. Okra vbe ba, ọ vbe ma. Every day, every day. Okra rhiẹnrhiẹn. I ma rẹn ikhian vbe Ẹdo, ikhian vbe Ẹdo rre Europe a. Wa ya rẹn ikhian vbe Ẹdo na. Ọ wa think, ikhian vbe Ẹdo mose egbe. Erriọ vbe ya win ikhian vbe Ẹdo, ọ win sẹ ikhian vbe na ne ivbi idian do a, ne iran mu rre na. Ikhian vbe idian, mẹ ma ba like ikhian vbe ọghe idian. Ikhian vbe Ẹdo. Gogo don suffer for my hand, eh? Gogo dey help me, eh? Mẹ like Gogo gbe. Gogo zẹ vbe egbe ima, ma ne ima kakabọ rẹn na. Any small thing, Gogo mẹ a ya nọ. Any small spelling, I wa ko like Gogo, Gogo. How do that do? There wa vbe, ọ vbe gbẹn ladian. But do ka dẹdẹ gua tie, you cannot go inside Gogo. Ọ sẹ ne I na ta wẹ ne uwa vbe gua tie kherhe kherhe. Wẹ ye tian tie kherhe kherhe, Gogo a ma wẹ ya. Ẹ lọghọ. Ẹ lọghọ. U na tie emwi na, u na tie agbẹn kherhe kherhe tie. Wa khian agbẹn lẹta, u tie ne Gogo vbene a ya gbẹn, ọ vbe ma wẹ, emwi ne u ho ne u ta, wa nọ Gogo, Gogo a ma wa gbẹn. But do ka gua gbẹn vbo, u sẹtin tae, u sẹtin ne Gogo. Abi, u sẹtin ne Gogo, do gua gbẹn, gua tie. Ya, I like Gogo. A miẹn ẹdẹ ọkpa ne imẹ ya ne Gogo ta. No day ne imẹ ya ne Gogo. Osanobua bless iran ne ọ mu Gogo ladian o, iran mu ẹn ladian. Iran, ke emwa ne ọ vbe gua gbẹn ke ya, ya vbe je Gogo. Everybody, de ọmwa ne je Gogo yi. Ke ne ọ ma rẹn, ke ne ọ rẹn, agbọn ya je Gogo. Ebo ọkpa rrọọ ne ọ finish University of Benin. Ẹdẹ ọkpa khian spell emwi ọma o, Gogo nọ ẹn. Ọ wẹ ne I mudia ne irẹn ne Gogo ne ọ spell ẹre, irẹn ghẹ dẹ ọghe irẹn gba. De ọmwa ne je Gogo, wẹ je Gogo, te ẹmwata Osanobua. Out of 100, 89 like Gogo. Eso a gha gbe lẹta, ọmọ na ọ ne Gogo. Gogo do viẹ different different one ladian. Wọ ghe choose nu like nu no correct wọ. Ijo, ya ya vbiẹ, ne I miẹn ke na fresh sọ na. You are a honesty woman. Your words are very true. You have opened the eyes of a lot of people in the world. May God bless you. Bless you too, my big brother. Na true all you dey. Yeah, ma bẹghe ghi to ghe na. If na some people, they no fit tell una like this, say iran je Gogo. Ẹ o, ọ khẹke ne uwa rẹn, uwa ma na rẹn, uwa ma na rrie owa mwẹ, at least wa vbe hẹn mwẹ vbe, a woman na ghe life ọghẹ, ẹ mu ẹlẹ. E Gogo wa nọ. Gogo, how to spell, wa khian spell eni ra, u ma na họn vbe ne Gogo. Gogo. Can you spell me Monday? No. Monday. Ma bẹghe na, ma ba spell ẹre nẹ na. Ma bẹghe go spell Monday nẹ. Victoria. Ma bẹghe vbe spell Victoria. Erriọ nọ ne ima wa re, wa ne ima rẹn. Wa khian gbẹn emwi, Vincent. Ma bẹghe na, ọ vbe gbẹn ladian. Ọ wa gbẹn ladian ma wẹ. Ah. Aisosa, Aisosa. Ẹ o, eni Ẹdo, ẹ mobọ, eni Ẹdo mobọ gba. Eni Ẹdo, eni Ẹdo mobọ gba vbọ. Wa, gu mwẹ ba nọ Iyore. Wa mudia na nẹ gogo Iyore. Ẹ mọ ma rẹn Iyore, 'cause Iyore vbe YouTube. Iyore. Ẹ o, ọ ma gbẹn na wẹ Iyore one of Paris. Iyore one of Paris. Ọ ma gbẹn Iyore, ọ na gbẹn Paris. Ma bẹghe. I want to know Salt and Water Ministry. Okay, ọ ladian. Iyore one of Paris, go, go. Mama boy. I, ọna ladian. Mama Okiro. I. Wa te ni uwa ne wa gu mwẹ a nẹ gogo. Wa gu mwẹ gu uwa gbẹn. Anybody ne ọ gbẹn ni ọghẹ. Humanity ne u tie ọmwa ne ọ ma spell ẹre, ne uwa nẹ gogo. Anybody know when you are okay? How to ask if everything is okay when it is okay. Even wa onu vbe address mwẹ baba na, u vbe nẹ gogo. Please tell me the address of Iyore one of Paris. Ma bẹghe na, ma ba ọgbọn ladian. Ghe, ọgbọn address mwẹ ladian nẹ. I want you to tell me the address of Iyore one of Paris. Okay, ma bẹ ya wa gbọn ladian. Oh my God. Iran gbọn ladian. Egogo gbọn ladian. Wa unu vbe ẹdẹ ọtuẹn, e family wẹ, ẹdẹ e family wẹ, ma da wẹ, u vbe nẹ gogo. Wọn, u na ho nuẹn. U wa vbe nẹ gogo wẹ, Gogo, I want to know if my family is nice with me. The Gogo will tell you. U ma need ne u tie pastor wẹ, pastor do miẹn vision mẹ, no. Or etuan vbe a rriọ wẹ gho, u vbe nẹ gogo. Gogo, I want to know if my family is chopping my money. Not too much. Sometimes they chop your money. Sometimes they tell you the truth. Sometimes they lie. But you are not there. They can do whatever they want to do. Thank you, Gogo. Bẹghe, ọ wẹ thank you. Ọ wẹ you are welcome. You see am? Very simple. Ọdafẹn wa jo, ọ ma na rherere, u vbe nẹ gogo. Gogo, I want to know what my husband is doing outside by this time. Oh, Gogo, your husband is with another single mother. Is with another single mother in bus stop. It's not far from your house. You can go and meet him right now. Ẹ vbe lọghọ. Gogo, nothing wey no dey Gogo. U na vbe rẹn, de ọvbokhan wẹ, ọdafẹn wẹ a vbe rhie okhuo eva, eh? U vbe nẹ Gogo, de ọvbokhan wẹ vbe fi owẹ ye ua. Gogo, I want to know if my wife is adrusting woman. Adrusting. Abi adrusting ati ẹ, okhuo ne ọ fi owẹ ye owa. Your wife, yes, your wife is an adrusting woman. He have a five boyfriend. One is in Paris, one is in Germany, one is in London, one is in Nigeria, and one is your area. Yes, don't be offended, man. You ask me a question, then I give you reply. Yes. Bẹghe a, adulteress woman. Gogo, I want to know if my husband will marry two women tomorrow. Of course, depend how you have a character. If you have a good character, your husband said he will not marry two women. But if you don't have a good character, your husband said he's going to marry another woman, whereby you will not know anything about him anymore. You see, huh? Very nice. Hello, it's so funny. Ghe vbene a vbe gie ẹsẹ na vbe sẹ. Hello. Hello, ka je no gie, iwẹ ni wa do kpọnmwẹ wẹ, ọ khian yo gie egbe ni ma wa je, ka je no gie, ka ti wẹ. U gha tọ ni ma ga o, gie ya gbele ma, I rre kitchen, wa le jollof, gie a gbe ma, wẹ, Gogo, I want to know where my husband is by this time. Where is with single mother? Isẹ o. Oh, more blessing. Wẹ sẹ o. Isẹ, isẹ. Bye bye. Je. Hello. E direct vbe la, hold on, from Italy. Hello. Isẹ ọmọdiọn kọ. Okay. Wẹ sẹ o, bye bye. Bye bye. Hello. Hello, mommy, Atọkpẹ, come, mommy. Wa tọ from London. Isẹ, mommy, Osa ẹtin wẹ, mommy. Osa ẹtin wẹ. Come, mommy. Eva o, mommy, igho ila iwinna wa je, iye ko to guan. La imina ni mina vbe nẹ. Record ẹre, record ẹre gu mwẹ. Wọn mẹ rre live video. I record ẹre. Wẹ rre gbe send ẹre baba na. Ya reply wa. Okay, mommy. So, wa ni vbe họn vbe Kokobiri, da gha welcome uwa vbe family iran, since wa mẹ ye ẹvbo iran, unẹ Gogo. Vbe a tie ọdafẹn wẹ Mamadu, ne ima wẹ vbene uwa ya nẹ Gogo, baba na vbe owa wẹ evba. Gogo, I married to Mamadu Kokobiri. I want to know if the family of Kokobiri will accept me in Africa. Ah, yes, they will accept you, but Mamadu have a wife in Africa. Mama cannot present you to his family. That is why he don't care to pay your bride price. You can stay with Mamadu in abroad, but not in Africa. But your children will not go to your country. The children of Mamadu will go to Mamadu country. Ah, thank you, Gogo. Ubẹghe ya. Emwi ne Gogo vbe ta na hin na, wa ni marry Kokobiri. Ọ wẹ uwa sẹtin a rrie ẹvbo iran. Hello, God bless you. Kọ je. Osa ẹtin wẹ o. Kọ. Je. U te wa ro iyo. O. Ja. Kọ. Wa bye bye yo, I love you all. Bye, one love. See you all later by 8 o'clock. Di ya ma na rhie sign gie uwa, we la YouTube, wa de wọn 8 o'clock, I will be online. God bless you all. One love.